Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Shalom Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Happy Sunday, salam sukacita, Amang Inang. Selamat beribadah bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang bisa beribadah. Tuhan memberkati. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit penyakit, Bapak Ibu yang sudah lansia, secara khusus yang tidak bisa lagi ke gereja karena faktor usia. Amang Inang, doa kami Tuhan menyertai. Angka dongan na hinaholongan, kita sudah, ya, masuk di bulan Oktober, tak terasa sebentar lagi kita akan memasuki perayaan-perayaan besar iman kita. Tetaplah hidup di dalam doa sembari memuji-muji Tuhan. Di Minggu Bolon sadari on, hata ni Tuhanta tu hita, Habakuk 1 ayat 12 sahat tu 17. Nda Ho do ale Jahowa Debatangku sian na robi dope na sun badia di ahu. Ndang tagamon mate hami loasonmu. Ale Jahowa, bahen uhum do ibana, umbahen dipatindak Ho, jala bahen panjoraan do ibana, umbahen ojak ibana dibahen Ho, ale dolok batu. Pita situtu do matam umbahen so tarpaidaida Ho na roa, jala ndang tarbahen Ho marsombusombu mida pangarupaon. Boasa ma tung paidaonmu pamupusi? Tung siap Ho molo dibondut halak parjahat na tumigor sian ibana. Jala tudoshon angka dengke laut jolma i dibahen Ho, tudoshon gulokgulok tahe na so marraja. Tung saluhut do disintak nasida tu ginjang marhitehite hail, jala dipapungu di bagasan jalana, jala dionjat tu bagasan hadanghadanganna. Ala ni marlas ni roha ibana, jala marolopolop. Dibahen i umbahen mamele ibana tu jalana, jala manutung daupa tu hadanghadanganna. Ai binahen ni do napu partalianna, jala talmis sipanganonna. Alai dung songon i tung parumaronna ma jalana, jala datdatanna mambunui angka bangso parbegu, so marpansadian. Demikian firman Tuhan. Angka dongan na hinaholongan, firman Tuhan hari ini untuk kita menunjukkan sebuah, ya, sebuah pertanyaan yang sering muncul juga dalam kehidupan kita, dan juga pertanyaan itu, pergumulan itu juga berisi sebuah kesaksian yang sungguh luar biasa tentang siapa Allah yang kita imani di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Topik ni minggunta, Amang Inang, Allah Maha Kudus dan Maha Tahu. Angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, pita situtu do matam umbahen so tarpaidaida Ho na roa, jala ndang tarbahen Ho marsombusombu mida pangarupaon. Amang Inang, inilah karakter pribadi Allah yang kita imani. Dia adalah Allah yang sangat peduli terhadap orang-orang yang tertindas, yang sangat peduli terhadap orang-orang miskin, orang-orang susah, dan orang-orang yang terpinggirkan. Bangsa Israel pada masa itu di bawah pergumulan akibat dari perlakuan tindakan orang-orang Kasdim. Amang Inang, Nabi Habakuk dalam doanya mengutarakan sebuah pertanyaan yang juga berisikan sebuah kesaksian bahwa Dia adalah Allah yang Maha Kudus dan Maha Tahu. Jotjot do ra angka sungkunsungkun na songon i, seperti yang telah kami singgung tadi. Pertanyaan-pertanyaan yang sedemikian rupa muncul dalam kehidupan kita, melihat situasi kehidupan kita, seakan-akan Tuhan tidak peduli, seakan-akan Tuhan tidak sayang, seakan-akan Tuhan diam terhadap ketidakadilan, kejahatan, perampokan, perompakan, pembunuhan, dan juga segala bentuk jenis kejahatan di dunia ini. Itu menurut kacamata kita, Amang Inang. Ya, molo tapaidaida sipata lumobi di ombas na parpudi on, Amang Inang. Ya, bencana alam, saudara-saudara kita yang berada di, ya, Tapanuli Raya akhir-akhir ini, ya, begitu jelas nyata kita lihat mereka mengalami penindasan, ketidakadilan dari salah satu perusahaan ternama di negara ini. Amang inang, bagaimana kesaksian iman kita melihat itu? Apakah kita juga bertanya seperti pertanyaan Nabi Habakuk atau malah diam akan situasi itu? Huria na pinarhamaol ni Tuhanta, di Minggu sadari on dipaingot hita, Allah yang kita imani adalah Allah yang Maha Kudus dan Maha Tahu. Namun pun Habakuk bertanya, ya, teodise, namun dia juga bersaksi bahwasanya Tuhan tidak tinggal diam dan Tuhan tidak akan membiarkan ketidakadilan, penindasan itu terjadi. Tuhan juga yang akan memberikan pembalasan. Oleh karena itu, Bapak, Saudara-saudara, melalui firman Tuhan hari ini untuk kita, kita diingatkan untuk tetap bersaksi bahwa Tuhan kita adalah Tuhan yang Maha Kudus dan yang Maha Tahu. Tuhan tidak tinggal diam dengan semua yang terjadi. Dibahen i unang mandele, ya. Jangan ragu kita akan Tuhan yang kita imani di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amang inang, di tingkina Tuhan juga akan bertindak sesuai dengan belas kasihan-Nya itu. Balosonna do angka pangarupaon, angka, ya, hajahaton na pinatupa ni angka bangso tu angka na pogos na dangol dohot angka na so mardiha-diha. Percayalah, Tuhan tidak, ya, begitu saja membiarkan yang terjadi saat ini di tengah-tengah dunia ini. Maka, amang inang, karena Tuhan kita adalah Allah yang Maha Kudus dan yang Maha Tahu, sebagaimana disaksikan oleh Nabi Habakuk, maka sesuai dengan pesan epistel di minggu hari ini, 1 Timotius 6, sebagaimana Rasul Paulus mengingatkan Timotius untuk tetap berdiri di atas kebenaran yang hakiki itu di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Supaya Timotius menjauhkan segala perilaku kejahatan, supaya dia jangan terikut-ikut. Kalau kita perhatikan, ya, di ayat sebelumnya, Paulus mengingatkan bahwa akar dari segala kejahatan adalah cinta uang. Amang inang, nang pe songon i angka na masa i, unang gabe parsidohot hita, jangan terikut-ikut kita diam dan tidak membela orang-orang miskin, orang-orang, ya, yang terpinggirkan, orang-orang yang mengalami ketidakadilan. Kita tetaplah berdiri di atas kebenaran yang hakiki di dalam iman kepada Kristus Yesus. Dan kita tetap memohon, berdoa kepada Tuhan, agar Tuhan tetap menyatakan kasih setia-Nya di tengah-tengah dunia ini. Unang gabe mandele hita, ya, amang inang. Karena sering sekali juga situasi yang sedang kita hadapi membuat kita pesimis, ya, membuat kita cuek, ya, membuat kita putus asa. Seakan-akan apa yang kita lakukan tidak ada buahnya, kan begitu. Kita cenderung pesimis dan akhirnya meragukan kuasa Tuhan dalam kehidupan kita. Pos rohanta, angka amang inang. Ndang na hohom buti Debata di angka na masa na taadopi di parngoluonta on. Ditatap do ho, disarihon do ho, diasihi do ho. Molo pe sipata didok roham, Tuhan tidak adil atas segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupanmu. Kalaupun terkadang engkau merasa bahwa, "Kenapa Tuhan membiarkan semuanya itu terjadi dalam kehidupan saya, dalam dunia ini?" Amang inang, mari kita tetap berdiri di atas iman yang kokoh kepada Kristus Yesus. Amang inang, asa molo tung adong pe angka sitaonon, angka parungkilon, angka na masa na tapaida-ida di pardalanan ni ngolunta on, hot ma hita marojahan di haporseaon tu Debata. Ai Debata na tahaporseai Debata na badia, na so mangkalomohon angka hajahaton. Dan Tuhan yang kita imani adalah Allah yang Maha Tahu. Dia tahu semuanya itu. Alai, amang inang, molo pe diida Debata saluhut na masa di ngolunta on, ndang na gabe dipasombu hita songon i mangadopi saluhutna i. Alai di tingki na binuhul ni Tuhanta, papataronna do huasona laho manguhumi angka parjahat, laho manguhumi angka siula hageduhon dohot angka lan na asing. Angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, mari amang inang, tetaplah bercermin kepada firman Tuhan. Ai martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan, jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, ia so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.